Cześć, Bartek Urban, zapraszam do testu nowego Suzuki Swift Sporta. Suzuki Swift Sport po raz pierwszy zadebiutował w 2005 roku i był oparty o trzecią generację Swifta. Pod maską pracował silnik wolno ssący 1.6, który generował 125 koni i 148 Nm momentu obrotowego. Dokładnie ten sam silnik 1.6 o oznaczeniu M16A wylądował w kolejnej generacji Swifta Sporta. Jednak dzięki kilku modyfikacjom miał on już 136 koni oraz 160 Nm. A dziś stoję przed trzecią generacją Swifta Sporta, która to po raz pierwszy posiada silnik turbo. Ale do mocy jeszcze wrócę. Skupmy się na wyglądzie. Różnica pomiędzy zwykłym Swiftem a Sportem jest widoczna gołym okiem. Wokół całego samochodu pojawiły się czarne sportowe akcenty, takie jak progi, dokładki pod zderzaki czy dyfuzor wraz z dwoma rurami wydechowymi. Te elementy są oczywiście plastikowe, a nie karbonowe, ale i tak wyglądają świetnie. Komponują się idealnie z żółtym lakierem Champion Yellow, który to swoją drogą możecie pamiętać z takiej wyścigówki, jaką był Suzuki Swift Sport Super 1600. Co ciekawe, jest to jedyny lakier, który nie wymaga dopłaty. Fakt, nie jest to metalik, ale jest to moim zdaniem najlepsza barwa dla Swifta Sporta. Dodatkowo, wizualnie, w Swiftie Sporcie mamy delikatną lotkę na klapie oraz spore 17-calowe felgi w standardzie. Na innych rynkach Swift Sport może występować z 16-calowymi kołami, ale w Polsce w standardzie są to 17. Najnowsza generacja Swifta nie występuje już w trzydrzwiowej odmianie, dlatego też i Sport jest tylko 5-drzwiowy. Nieco ratują sprytnie schowane klamki, ale w prawdziwej trzydrzwiowej odmianie, taką jaką posiadał poprzednik, byłby pewnie jeszcze ładniejszy. Wnętrze Swifta Sporta nie straciło nic na praktyczności. Wciąż mamy bagażnik, który pozwala nam zmieścić 265 litrów, co jest niezłym wynikiem w tej klasie. Pod podłogą mamy zestaw naprawczy i klucze. W kufrze znajdziemy jeden haczyk na zakupy, a tylną kanapę możemy łatwo złożyć i uzyskać dodatkową przestrzeń do 947 litrów. Nawet z tyłu, przy moim wzroście 186 cm, mieszczę się za fotelem ustawionym pod siebie. Nie ma z tyłu ani nawiewów, ani podłokietnika. Trzeba sobie radzić bez. Z przodu za to mamy świetne kubełkowe fotele w standardzie, mają bardzo dobre trzymanie boczne, a przy tym są na tyle wygodne i miękkie, że w trasie wytrzymamy na nich bardzo długo. Na torze znowu nie będziemy wypadać, o ile nie jesteśmy bardzo drobni, ponieważ fotel ten nie ma pompowania boczków, czyli bardzo chuda kobieta może mieć lekki problem z trzymaniem bocznym, ale tak jak mówię, tylko na super szybkich łukach na torze. Poza tym pozycja za kierownicą jest nieco za wysoka, ale mimo wszystko idzie się do tego przyzwyczaić. Fotel ma sporą regulację, tak samo jak i kierownica. Deska Swift Sporta dostała kilka sportowych akcentów, takich jak spłaszczona kierownica u dołu, metalowe nakładki na pedały, czerwone przeszycia czy emblematy Swift Sport. To, czego mi tylko zabrakło, to sportowej gałki zmiany biegów, czyli ostatniego elementu po fotelu, kierownicy i pedałach, który non-stop dotykamy w aucie. Również zegary są identyczne jak w nowym Swiftie, ale to akurat dobrze, bo są czytelne i mają mnóstwo przydatnych informacji, również do jazdy po torze. Poza tym, deska rozdzielcza Swifta Sporta jest wykonana tak samo jak i zwykły Sport. Materiały są niestety twarde, ale bardzo dobrze spasowane. Nic nie skrzypi, nic nie stuka. Dobra, ale pora na najważniejsze. Silnik. Pod maską Swifta Sporta po raz pierwszy zagościł silnik uturbiony. Jest to 1.4 Booster Jet, znany z takich modeli Suzuki jak Vitara czy S-Cross. I posiada on dokładnie taką samą moc. 140 koni, osiąganą przy 5500 obrotów. Maksymalny moment obrotowy to 230 Nm, osiągany w dość niespotykanym jak na silniki turbo zakresie, bo od 2500 do 3500 obrotów na minutę. Wydawać by się mogło, że ta charakterystyka oznacza słaby dół i w zasadzie niemal wolnossącą charakterystykę. Otóż nie do końca. Samochód bardzo ładnie ciągnie z dołu, a przy tym robi to bardzo kulturalnie. Auto głównie testowałem na torze i taka charakterystyka sprawdzała się tu świetnie. W mieście również sprawdzi się, tak samo jak i zwrotność auta oraz bardzo łatwe prowadzenie. Swift Sport nie ma szpery ani mechanicznej, ani nawet elektronicznej, ale dzięki nie za dużej mocy nie jest ona potrzebna w moim odczuciu. Oczywiście, poprawiłaby zakręty, ale jest i tak bardzo dobrze. Auto nie jest mocno podsterowne, no chyba że bardzo mocno depniemy na zakręcie, wtedy wyrzuci nam przód na zewnątrz, ale w przednionapędowym aucie to w zasadzie norma. Swift Sport występuje tylko i wyłącznie z manualną, 6-stopniową przekładnią, która działa bardzo ładnie. Skok lewarka jest krótki, a biegi wchodzą precyzyjnie i dość przyjemnie. Dla mnie nawet nieco za lekko, ale to kwestia gustu. Jedyne zastrzeżenie mam do zmiany z 2 na 3, bo zdarzyło mi się, że nie mogłem wbić tego biegu. Zawieszenie jest sztywne, a samochód jest bardzo zwarty. Oczywiście wpływa to nieco na komfort, ale wydaje mi się, że poprzednik był mniej komfortowy niż najnowsza generacja. Hamulce działają naprawdę nieźle, pomimo iż nie wyglądają na specjalnie duże. A to za sprawą jednej z największych zalet Suzuki Swifta Sporta, czyli masy. Nowy Swift Sport, gotowy do jazdy, waży 975 kg z 17-calowymi felgami i 970 z 16. To jak na dzisiejsze czasy fantastyczny wynik, zwłaszcza, że na przykład Abarth 500 waży ponad 1100 kg, a przecież w podstawie ma 135 koni, czyli mniej niż Swift Sport.
Tak, wiem, że Abarth może mieć też mocniejsze warianty, nawet i 180 koni, ale wciąż jest cięższy. Dzięki małej masie 140 koni w zupełności wystarczy. Sprint do setki trwa 8,1 sekundy, a my możemy pędzić nawet i ponad 200 km na godzinę. Na papierze sprint do setki nie jest aż tak imponujący, ale w rzeczywistości bardzo łatwo sportem wystrzelić ze świateł. Mała masa ma też jeszcze jedną zaletę. Zaletę, którą obecnie ma chyba każde Suzuki. Otóż test nowego Swifta przeprowadzałem głównie na torze i po całym dniu upalania średnie spalanie nie przekroczyło 10 litrów. To jest fantastyczny wynik, zwłaszcza, że tor jest typowo gokardowy, więc głównie używałem drugiego, czasem wbijałem trzeci bieg. W trasie za to bez problemu zejdziemy nawet poniżej 6 litrów. Kto by pomyślał, że małe miejskie auto o sportowych genach z benzynowym silnikiem turbo będzie aż tak oszczędne. Niestety auto ma dla mnie jedną wadę. Otóż te dwie pięknie wkomponowane rury wdechowe nie brzmią. Auto jest po prostu ciche i nie wydaje z siebie w zasadzie żadnych dźwięków, które połechtałyby nasze uszy. Już nie mówię o strzałach, ale jakiś bardziej basowy dźwięk zdecydowanie by tu pasował. Zwłaszcza, że konkurencyjny Abarth 500 brzmi zdecydowanie lepiej. Przed podsumowaniem cena. Suzuki Swift Sport został wyceniony w Polsce na 79 900 zł. I jest to w zasadzie końcowa cena, o ile nie zdecydujemy się na inny lakier niż żółty. Pozostałe barwy wymagają dopłaty 2090 zł. Auto w cenie 79 900 zł jest niesamowicie dobrze wyposażone, jak na tą klasę, z takimi bajerami jak na przykład aktywny tempomat i tak dalej. Mimo wszystko cena jest niebezpiecznie blisko nowego Forda Fiesta ST, który to jest większy, mocniejszy i szybszy. Z drugiej strony jest też w podstawie dużo gorzej wyposażony, a za to się płaci i to słono. Swift Sport obecnie moim zdaniem nie ma konkurencji, bowiem z oferty zniknął podstawowy Abarth 500, który jest idealnym konkurentem, zwłaszcza teraz, jak i Swift ma silnik turbo. Suzuki Swift Sport to świetny samochód o sportowym charakterze, który daje mnóstwo przyjemności i potrafimy wykorzystać jego potencjał niemal w 100%. Fakt, nieco brakuje emocji, głównie przez brak doznań dźwiękowych, ale Suzuki Swift Sport zawsze takie było. To auto dla świadomego klienta, który nie szuka samochodu na pokaz. Dla mnie jest to świetne auto do miasta, małe, zwinne, stosunkowo pojemne i może przewieźć 4, a nawet i na upartego 5 osób. Brak głośnego wydechu powoduje, że w kabinie jest cicho, a podróż, pomimo iż szybka, to jest komfortowa. To też może być zaletą. Tak samo jak i ogromną zaletą jest niska masa, a co za tym idzie, bardzo małe spalanie. Nie zawiodłem się. Nowe Suzuki Swift Sport jest lepszym autem od poprzednika niemal w każdym aspekcie.